Hello friends, kum ni jouvin, khuthe thu in, Kangpokpi a pat in Lamka ka ga lhung in, tuhin Gigi Cafe a chomkhat ga ki relax a, ban le ipi ham ga don thei, ga neh thei, ga kibol in tin, ban le kichon ding mun kijon ding ahitai. Jingkah lang pung 9, pung ijat na kipat e, pung 9 na. Jingkah lang pung 9 ho kipat doh, nilhah lang pung, tuhin pung 6 alha tai. Chuchu hi e, pung 9 ka kipat doh uvin, Leimakhong Army Camp a sotpi khat ka um den uvin, GOC pa toh lamkai ho kihou uvin. Chuchu ka ngah uvin, pung makhai val lang pi, pung 1 lang mai mai ka ngah u hin. Tua hi ka lhun u ahitai e. Tua le Gigi Cafe a ka um e. Na lal tho a pa. Wai lal, lal, lal lou ding. Lampi hon chu, hichu lal na chu na. Lam. I gari hon ban khu kilal lou chu. Ahi chu, gari luxury car nei le na. Kigenthei le di dan. Nang pi ja alal tong na kilou hi. Ne mul sao, kha mul sao to ai ga. Lunghal na. La ni kiche jing ji tho e ya. Hai, Lamka kimo pha pha thei talou. Che. Che. Chula naonu jong hin fel tah in receive in abol hon. Nang min ipi ham? Cho. Kholhoichong. Okay, Cho Chong hi ama hi. Nale. Wow, sa. Hero pa lai nam te he. Ga, na ga ki surprise ani ti sa. Guhthim a kihong a che. Na hoi che che bai. Pasal na pasal che che. Kabir Singh. Hai, kum ni jou a hi, hoi tolpiu Lamka ka ga che in. Aban le, ka loipa toh in ka vivi chu ka kimuto hon na in ama Kangpokpi hung jin. Ahin Lamka kimuto hon hi, kum ni jou a kimuto hon ti ding tai, gal le tol jin. Jongle ama jong, thilbol alolhing e ti ding hi, thilbolna alolhing in Pathen phattheiboh in. Nang le kei kichan a kon in tun Paolen Congress ho hin bol in, hiti chun mi ngailut ahung chang peh in. Ahin vangset um tah in jani dung in, thu le la hoi na jao in. Kina pou te, hi kina pi diu atam in, eiho le eiho kina pou tin, kingailu hitin, thil ana soh tah ahi jongle, kingaidam di chu. I galmi iban i ngaidam jou ahile, eiho Christian chate jong hiuvin, khat le khat kingaidam dingin kahin temin chujongle. Ka loipa hi original ama hi hilai Lamka a kon ahipon, Saikul a kon ahin. Gamla tah a kon a hung a hilanga, insung vaichat gal hung sat ahin hijeh chun, lungset u hitin ngailu u hitin, aban le khat le khat kihethem to u hitin. Understanding kiti hi eiho a dinga ngaicha pen, von khat in kagel in. Ipi ham khat min, ei hethem seh seh gel pou hitin, jong mi hethem ding gel u hitin. Tua hi mi toh kihel a cheng hita pouvin. Eiho seh seh cheng hita jeh uva hi, Christian chate hina kingailutna, kilungsetna pa hi hoitah a, eiho a kona itahlang ding uvin, avel vel temna kahin nei uvin. Keiya jong hi, hahsatah a, tuni a hi ana, kum ni jou a kahung phah na ban iti tah le kahung phah kidam kihel lou ahitan. Ka kivet hon a lam ama vang hi mel hoi hoi jeng, kei vang hi kateh hoi hoi jeng tai. Ama jong Pathen phattheiboh intin, aboltohna lolhinna nei jin tin, aban le, ka kum hon hi ban a le jinei pha jong kahung hi hon hitai. Chua chun ama jong ji hoitah, Pathen gingta, Pathen heta khat kimu ding jong vang kathumpi na hi hen lang. Kakimu mu hon doi phat na hi, kalunghal behseh in. Hia chu kaga sei hen lang. Athupi pen a tu chunga, tunia dinga kasei nom chu, Meitei toh, kol le vai toh chengkhom hita pouvin. Eiho le eiho bou chengkhom hita chun kingailu hite. Thil ana sohsat te ho jouse jong haimil u hitin, kingaidam u hitin, ama moi ama dih e ti pou hitin. Kihethem lou jeh a kona jong himai thei hin, hijeh chun kingaidam u hitin, mabana joh hi, ikihetkhelna pau ho chu kingailutna iso joh uva, tu mabana kingailutna ipunsah uva, chujongle khat le khat ikitosot to uva, khat in thil abol jong hi ajeh nei khat a bol ahi jeh chun hetthempi angai kasa in, ban le customer toh, proprietor ho kikah a kihetkhelna ho jouse kingaidam u hitin. Kingailutna in, kingailutna johsah u hitin, ama bol, ama tosotna u hitin, aban le adang ho jong ama in a tosotna thei chan a tosot ding, ban le customer ho jong akipana thei chan uva ahin lhung thei ding ahi e. Hiche hin lang kalunghal lheh jing a ban ti kakimuto hon kihei kit lou hita jeh in, aban hi, aban kahung teng le, ana jinei mai thei. Hilou le, kei jong kana jinei mai thei, sei thei lou hi. Hijeh chun, kingailu hite ti hi achaina pen kasei doh nom e, kipah e. Pao me. star khat na vetsah vinge. Eimi sunga dinga best designer tutua dinga. And kikim sel ve. Wow. Ka baby hi ve vo. Jani dunga Kangpokpi langa kimuto hin tua. Ai kimuto tai nan hoi kit na. Pau ne. Khatvei la doi ho na mask. Hey, come on, sit down, sit down. Ah, kei sang na hoi te ta bana. Khatvei ga la do. Pau ne ma ta ke. La do sa te te du na do. In ka ka ta. Do khatvei se se. Hoi hoi he. Wow. Kei to hi, ka le, tao le ngau, tao le ho. Hello, hello. Hello, ve vin, nom sa val ta ve. Mi nom sa mi ho so he. Celebrity ho, Mumbai a um ta bang a he. Ei mi celebrity ho he. Lamka um hi ve. Baby LD ne de che. Chicken ni ti wan wan. Na chu thai ka jen ka. Chu ve chu ni. Chi pork hi lo. Fast food restaurant ho ka chia le kyo. Chicken hi ko hi. Chi ka mix ni. Chi te ni bo ki order ji. Ha? Apa ti ha ko? Tao ne bu. Bu. Rice. Tao a ki kong. Bu na tao, bu na tao. Chicken buloi, pork buloi. Bu ne ve, bu ne ve.